Tab sis qhov no mas Qhov no yog lawv ua li lawm, lawv yuav koom lawv, lawv dab vaj dab tsev rau lawv. Kuv cais xwb mas. Ib qhov no yog ces kiag xwb, tsis muaj dab tsi qhov no ces. Kuv tsis tau haus rau. Haus tso mas li, haus tso mas thiaj nco, tsis haus tsis nco. Luag tias xyaum kev xyaum cai yuav xyaum li no na has, ua li luag thiaj txiav txim qhov no ces txhais vauv. Peb kuj ua li no. Kev mas kuv tseem muab tso ob lub rau koj, koj tes ntawm zos thiab. Yog, yog tes ntawm zos ces kuv los cav los ntom qhia xwb no mas. Hais peb muaj peb tsis npluag lawv peb cawv li. Nyob twj ywm ho nkaus lwm ntsis. Tau txog tes, tes tus. Yuav kav tsij npaj yus tsis qhov tus tuav na yog no. Twb tsis yuav, ob lub rau yawg. Twb tsis yuav. Nej tseem tau ces nej yuav ces, ua cas ces nej mam sim coj ces nej ua ces nej yuav. muab dab tsi ntau na, yawg no tsis muab dab tsi ntau. Koj tsis nas koj twb tsis thov yawg, yawg txawm ua ntej koj. Los, los, los cas ib rab riam los wb, los peb thaum ntej los rau tes dua. Tsis yog tes nej yog mas nej yog tau los. Peb kev cai Hmoob. Saum tsis paub. Yog nej muab tso los ib, nej muab los tso los, nkaus nkhav no poob plaws ces muab kiag los yog cob los lawm yog. Nej kwv, Yog lawv tau lawv muaj mas thiaj muaj, ho yog tsis muaj, tab sis ib yam lawv tsis muaj tuaj los peb xij peem yus ho muaj mus lawv mas yus muaj, yus caw lawv ntej. Tab sis ib yam nej npaj muaj mas yeej ua li mas. Cov nyuam nej hnub muab lawv ntaim xwb lawv kuj nyuaj siab. Yog tias muaj ces Cawv mas, yus kuv ntim tsis qaug cawv mas ua li peb, yog mas yus tseem tuaj tus ob pib cov mas zos kiag rau mas yus ua yog zoo xam Ua laus qaug cawv lawm. Lawv yog hais li, lawv koj no ob lub lawv kuj tam tij sab lawv tias es lawv cem. Los peb los pem no los mog. Nej ob lub mas nej nqa mus. Kheej kiag, kheej kiag na. Ob lub li, leej lub no. Yij Lwm, tus kwv tij mas koj, lub na kuv, tim tej los no qhov no zau lawm no tim tej los. Qhov no mas yog ua li hais kuv lim kuv aus hwb no. Tias yog lim tas los zaum tas lawm, nej tsis khaws los dev noj nyob nej na. Zaum, tias li tab tej kwv tij mas, tej kwv tij mas muab peb, yog lub koj puas mus tod? Tsis tau na, yog no mos lawm.